Naimbag madadamag para kadagiti residente iti Sablan Benguet. Adan ti libre abaga sa may paay kada kayo nga inisyatibo ti lokal a gobyerno. Iti pakabuklan sa 20 kilo sa bagas ti maipaay iti tunggal balay ngem saan a maipaay a mamimpinsan. Kasanungata ti pamayan ti lokal a gobyerno ada kinalap a detalye ni Christine Bornolia sa Paway. Tapno makisayan uray basit ti rigat a marikrikna dagiti kailyan ijay Sablan Benguet gapu iti epekto ti krisis. Nang ipaay iti tulong ti Sablan LGU babaan iti panangibunong iti libre a bagas. Na ipaima kadagiti punong barangay dagiti bagas a maiwaras iti tunggal balay. Sigon kini Sablan Mayor Alfredo Dacumos. Agnumar ti 8 a barangay buklan tinasurok 3,000 ket upatagasot a household a makaawat iti 5 kilos a bagas iti umuna a rikos. Inlawlawag na nga iti pakabuklan asag 20 kilos ti maipaay kadagiti ada iti listaan nga maipaay daytoy iti tunggal batch. Ita alawas ti umuna a batch bayat a maipatungpal kadagiti sumarsaruno a bulan ti daduma aging ga makompleto ti 4 batches. Considering na yung marami tayong nagkaproblema ngayon with regards oil price hike. So, para naman matulungan natin itong mga kababayan natin, nag-allot tayo ng 5 million galing sa LGSF para ganoon may maitulong din tayo sa mga kababayan. Sigon iti Mayor, ti pondo a naaramat iti rice distribution ket nagtaod iti local government support fund. Manipod iti 5 milyon a pisos para iti rice subsidy. Dumanon iti 1.2 milyon tinagastos da para iti umuna a batch. May sa ti barangay Bagong, anadanunan ti PTV News Team nga agikarkarga iti ginagasot asako ti bagas, ama iturong iti barangay. Sigon iti punong barangay, dumanon iti nasurok sa nga gasot ket 50 a households ti maipaayan ti bagas ti barangay da. Dakkelmet iti panagyaman na kini President Ferdinand R. Marcos Jr. ken kadagiti daduma pay nga opisyal. Thank you so much. Iti dayto nga subsidy na nagapo iti kaniya po President. And then dagito ikuamat lang LGU ti Sablan nga paspas ti Sablan nga nangikwati pa so ti kaunahan. So nga salamat laon ay dagito dakal ti maitulong na iti kailian tayo iti barangay ti Bagong. Impanamnama ti Sablan LGU nga adapay ti sumaruno a batch para iti rice subsidy. Actually, lahatan na hindi lang yung hindi na pinipili, lahatan na para mabigyan lahat ng mga kababayan natin. Well, honestly, we'll be trying to give mga 4 na bises na tig for 5 kilos. So siguro monthly natin na magbigay ng tig for 5 kilos sa mga kababayan natin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.